Aluukkut sapaatip akunnerani matumani Qanoruumi nutaarsiassaatigisimasatta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Umiarsualivik una Danmarkimi Aalborgimiittoq Royal Arctic Linep ukiuni 45-ni aallaavittut umiarsualivigisimasani atorunnaarnissaanut siunniussaqartoq RAL-imi pisortaq Verner Hammeken KNR-imut uppernarsaavoq. Umiarsualileqatigiit Aalborgip aallaavittut umiarsualivigisimasaannut 2022 tungaanut isumaqatigiissuteqaraluarpoq. Aalborgilli umiarsualiviata juni 2019 aallarnerfigalugu aallaavigiunnaarnissaa RAL-imit neriuutigineqarpoq. Umiarsualivimmik aallaavimmik allamik pilersaaruteqartoqanngitsoq pisortap oqaatigaa. Nuummilu umiarsualivissarsuaq Sikuki naammasseriarpat avammut assartugassat tassanngaanniit isumagineqartalissasut oqaatigalugu. Taamaalilluni RAL-ip Aalborgimi immikkoortortaqarfiani sulisut 110-usut eqqorneqartussanngorput. Vi er meget respektfulde om, at det, som vi synes er utroligt positivt for Grønland, Ataqqilluinnarparput. Isumaqarpugullu nutaamik assartueriaaseqalernissaq Kalaallit Nunaannut iluaqutaassasoq. Aalborgimili sulisuugaanni nutaarsiassaq nuannerpallaarnavianngilaq. Ajuusaarnaraluarpoq Aalborgimili sulisunut tunngatillugu tamatsinnut iluaqutaasussamik aaqqissuteqarniassaagut. Er til gensidig gavn for vores kolleger i Aalborg. Angallannermut tunngasuniiginnassaagut. Ukiortaamiit Kujataani angallassinissanut pilersaarutit Akillu Disko Line A/S-imiit saqqummiunneqaqqammerput. Qaqortumiit Nanortalimmut angalaniat periarfissagissaarnerulissapput. Qaqortumiillu Narsarsuaq aqqusaarlugu angalasut qulimiguulimmik angalassagunik 339 koruunimik akiliinerusalissapput. Air Greenland qulimiguulimmik Qaqortumiit Nanortalimmut ullumi angallassilermat angalasussat niuffiartullu heliportimi utaqqipput. Tassa angalasaqaanga taqqavunga. Uanga Nanortalimmiigama maanga nuukkattali akilikitsumik taqqavungartarpunga, angajora takisortarakku. Qaqortumiit Nanortalimmut angalaniaraanni massakkut siumuinnaq Air Greenland 803 koruuneqartitsivoq. Ukiortaami Disko Line 3 koruunimik akikinnerulluni 800 koruuneqartitsissaaq. Imaatigullu angalaniaraanni Nanortalimmut siumuinnaq 550 koruuneqassalluni. Mette Jakobsenili qulimiguulimmik angalasarusuppoq. Sukkanerusarami. Aamma niuluulluni angallatit ajorami. Annernarami soorlu aalaneri. Soorlu ima aalassakkaanga niunut tuttarami. Taanna orniginannginnami angallatimi angalanissaq. Imaatigullu angalaniat Qaqortumiit Nanortalimmut utimullu akikinnerusumik periarfissaqalermata aamma atorluassangatinneqarpoq. Tassa quttappakka akikinnerusumik angalasinnaasut, ilaanni quttannaqaaq, tassami kipiluttulerami akissuassii taakkua. Taanna kisianni isumalluutiginikuugatsigit ukiut arlariit helikopteri. Nanortalimmiut akikinnerusumik angalasinnaanngulersut Qaqortumiit Narsarsuarmut qulimiguulimmik angalaneq 339 koruunimik akisuneqalertussaavoq. Air Greenland Qaqortumiit Narsarsuarmut siumuinnaq massakkut 1061 koruuneqartitsisoq, ukiortaamiit Disko Line 1400 koruuneqartitsissaaq. Immitsinnut oqarfigisariaqarsimavugut sumikkaluarulluunniit helikopterissagut ungasissusia apeqqutaalaarluni, taava assigiikannermi akeqalissooq Kujataaniikkuit imaluunniit avannaani helikopterimik ingerlaaruit. Qaqortumiillu Narsarsuarmut imaatigut angalaniaraanni Aviaq Ittummut 550 koruuneqassaaq, Tiger 37-mut ilaaniaraanni 750 koruunit. Sukkaanerusumik imaattoraanni taanna akikinnerpaajuvoq, tullianut pissikkaanni soorlu Tigermut taanna akisunerulaarluni. Taava sulimi sukkanermut imaattoruit, qulimiguulimmut imaattoruit taanna suli akisunerulluni. Kujataanilu sikorsuit takkukkaangata Narsarsuarlu ukiup sikuanik sikugaangat Disko Line A/S-imut ilaaniat taamaallaat silaannakkut tassa akisunerusumik angalasinnaanngussapput. Taamaallaat timmisartumik pisoqarsinnaalissaaq. Taava aamma sikorsuit aamma tassa takkuteriataassagaluarpata aamma taamaalissaaq. Taava angallatinik tuniniaanerpugissaaq, taava timmisartumut taamaallaat nuullutik. Qulimiguulimmillu Nanortalimmut angalanissamik nuannarisalik uterfigeqqeriarutsigu. Helikopteri ingerlaannassap tassa taqqavungartassuunga soorlu taqqavunermigigama uanga aamma Angajoraat suli ajortinnagit taqqavungartuassuunga. Nifigaara tikeqaaq. Kujataani angallassinissanut pilersaarutit pillugit Disko Line A/S tallimanngornermi Qaqortumi, arfininngornermi Nanortalimmi Sapaammilu Narsami pilersaarutertik pillugit innuttaasunik ataatsimiititsissamaarput. Rubinisiorfissaq qaammat kingulleq ajutoorluinnartutut isikkoqaraluartoq siunissaqaqqilerpoq. Aappaluttumi rubinisiornissamut akuersissut Naalakkersuisunit suliarineqareerluni LNS Greenlandimut marlunngormat tunniunneqarpoq. True North Gems Greenlandip akiliisinnaajunnaarnerata kingorna norskit suliffeqarfiutaat LNS Greenlandip rubinisiorsinnaanermut akuersissummik Naalakkersuisunut qinnuteqaataa suliarineqarpoq marlunngormallu akuerineqarluni. Rubinisiornissap sapaatip akunnerata tullianiit piareersarneqarnera aallarteriissaaq, suliffeqarfimmi aningaasaliisussanik nassaareersimavoq, LNS-ip pisortaa nuannaartoq KNR-imut oqaluttuarpoq. Det betyr veldig mye for oss. Uagutsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq, suliamut aningaasaleerujussuarnikuuvugut. Taamaattumik Aappaluttumi suliap sulisullu aallartinnissaat pingaaruteqaqaaq. Tamanna aamma Kalaallit Nunaannut pingaaruteqarpoq, soorluttaaq Kalaallit Nunaanni ujarassiornerup aallartinnissaa pingaaruteqarluinnartoq. Aatsitassaqarnermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen Qanoruumiit pissarsiariniaraluarparput iluatsinnaguli. LNS Greenlandilli piffissap sivikitsup iluinnaani True North Gems Greenland A/S-ip pigisai tigummagit taamaalillunilu Aappaluttumi rubinisiorfissaq ingerlaqqissinnaalermat tamanna naammagisimaartorujussuullugu tusagassiorfinnut nalunaarummini allappoq. Nunatsinni meeqqat pingasuugaangata ataaseq kommunimi inunnik isumaginninnermut sullissisunut suliakkiutigineqartartoq isumaginninnermut naalakkersuisumit marlunngormat saqqummiunneqarpoq. Meeqqanulli sullissisussat ikippallaarput suliassallu amerlavallaartut inuup ataatsip suliassarisarlugit. Kommune Kujallermi sulianik suliarinnittut tallimaapput, sulianik suliarinnittup ataatsip suliassai 104-aallutik. Qeqqata Kommuniani sulianik suliarinnittut qulingiluaasut tamarmik immikkut suliat 34 suliassarisarpaat. Kommuneqarfik Sermersuumi sulianik suliarinnittut 26-upput, tamarmillu immikkut suliassat 85-it tigummisarisarpaat. Qaasuitsup Kommuniani sulianik suliarinnittut 16-iusuni sulianik suliarinnittut ataatsip suliassat 83-it suliarisassarisarlugit. Kisianni tassa takutippaa suli illit kommuni ilaanni annertoorujussuarmik qaffasittoq. Aammalu qularnartoq angummassinnaanissaa. Aamma taanna nakkutilliinitsinni uppernarsarnikuuarput kommuni ilaanni sullissineq naammaginanngitsorujussuarmik ingerlanneqartoq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnerup iluani meeqqanut suliassaqaraluaqisoq meeqqanik ikiortarialinnut sullissisut kommuninut allanut sanilliullugit ikinnerpaajupput. Kommunimilu sullissisussanik pissarsiniarneq ajornartorsiutaasoq Kommune Kujallermi isumaginninnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq nassuiaavoq. Ilanngutassiarli aallartinnginnerani erseqqissaatigissavarput meeqqat ilanngutassiami takutinneqartut sammisamut attuumassuteqanngimmata. Kommune Kujallermi meeqqat inunnik isumaginninnermut suliassanngortinneqarsimasut massakkut 520-ugaluartut suliassanik isumaginnittut massakkut tallimaannaapput. Ippallaarujorujussuarput. Sukkanerusumik angerlarsimaffiit avataani assersuutigalugu inissippat sukkanerusumik angerlartitsinerup pissappata sulisut minnerpaamik marloriaataa pisariaqaraluarpoq. Kommune Kujallermilumi inunnik isumaginnittoqarfimmi meeqqanut inuusuttunullu suliassanik isumaginnittussanut atorfiit aqqaneq-marluusussaagaluartut sullissisut massakkut tallimaannaagallarput. Suliassat oqimaapallaarnerat sulisussat pissarsiariniartarnerisa ajornakusoorpallaarnerannut ilaatigut pissutaasorineqarpoq. Tassa suliassaqarpallaartut taanna qularitissaanngilaq, aamma kisianni akissaataat naleqqutinngippallaaqaat ullutsinni suliarititaasartumik sanilliutissagaanni. Tamakkuinnaanngillalli. Kiserliornartorujussuarmik sulineq ingerlanneqartarpoq ullutsinni. Taava suleqatigisinnaasat piffinni ataatsimoornerullutik suliarisalertuugunik immaqa aamma socialrådgiverinut oqinnerilersinnaasagaluarput. Meeqqat inunnik isumaginnittoqarfimmut suliassanngortinneqartarnerat assigiinngitsorpassuarnik pissuteqarsinnaasarpoq. Tassa tamatigut paasineqartarpoq angajoqqaat ikiaroornartumik imaluunniit imigassamik atornerluisuusut. Taavalu meeqqaminnik taamaalillutik sumiginnaariataarlutik imaluunniit sivisunerusumik sumiginnaasimallutik. Ajornerusumillu aamma pisoqarsinnaasarpoq. Soorunami aamma ajoraluartumik kanngutsaatiliorfigineqartut taavalu atornerlunneqartartut aamma kisitsisit aamma amerlavallaarput suli. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfiup iluani meeqqanut suliassanik suliallit 12-nngorsinnaasanersut massakkut misissuiffigineqarpoq. Ulluni makkunani isumaginnittoqarfimmi qulaajaanni ingerlapparput. Suliat meeqqanut inuusuttunillu sullitaqartut qasseqqissaasariaqarnersut kisitsisit aamma pinikuuarput naliliivigisassat, kisianni tassa taanna ilumoortortaqarpoq taanna piviusumik sullissisut arfiniliinangajaapput. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Sakialluut tuberkulose nappaataavoq nunarsuaq tamakkerlugu ukiumut inunnit 1,5 millioninit toqqutigineqartartoq. Nunatsinnilu TB aamma suli ajornartorsiutaavoq. Nappaatillu nunatsinni tuniluuttarnera ernumanaateqartutut Nunatta Nakorsaaneqarfianit nalilerneqarpoq. Kisitsisit kingulliit takutippaat 2016-imi, tassa ukioq manna ukioq sulinaanngitsoq TB-rtut 40 nalunaarutigineqarsimasut. Siorna 2015-imi inuit 81 TB-rtutut nalunaarutigineqarput. 2014-imilu inuit 99 TB-rtut nalunaarutigineqarsimallutik. Nunatsinni 2012-imiit 2014 ilanngullugu TB-rlutik toqusut katillutik 15-iupput. Taakkuli sanngiillinerminni allanik aamma nappaateqalersimasinnaasartut ilisimatitsissutigineqarpoq. Issittumi peqqinnissaq pillugu NunaMed 2016-imik taallugu Nuummi ataatsimeersuartoqaqqammerpoq. Tuberkulosip akiornissaanut suliniutaasimasut TB-llu akiorniarneqarnissaanut pilersaarut nutaaq sanarfineqartussanngortoq pillugu ataatsimeersuarnermi saqqummiisoqarpoq. Det kræver altså en intensiv indsats fortsat. Hotel Hans Egedep ataatsimiittarfiani nappaat toqussutaasinnaasoq eqqartorpaat. Fokus på det i befolkningen. Tuberkulose er jo en sygdom, man kan dø af. Tuberkulose nappaataavoq toqussutaasinnaasoq. Vi havde besøg af tuberkulose-eksperter fra WHO. Ataatsimeersuarnermi nappaat pillugu immikkut ilisimasallit ilisimasanik avitseqatigiipput. Tuberkulosestrategier på verdensplan. Nuna tamakkerlugu TB-p akiornissaanut iliuusissat pilersaarutillu nutaat 2017-imiit 2021-mut tunngaviusussat pilersaarusiorneqaleruttornerat pillugu saqqummiisoqarpoq. Ilaatigut nunarsuaq tamakkerlugu peqqinnissaq pillugu suliniaqatigiiffimmiit WHO-miit TB-p akiornissaanut innersuussutaasa ilai eqqartorneqarput. Ligesom det, jeg skal forsøge at fortælle lidt om. WHO har været heroppe og vil komme med nogle anbefalinger. Vi har kun fået sådan helt indledende anbefalinger indtil videre. Suliniaqatigiiffimmit WHO-miit maaniinnikuupput, iliuusissanillu innersuussuteqarumaarput. Innersuussutilli ilai pereerpagut, soorlu sumiiffiit nappaammik TB-mik tuniluuffiusut nassaariniarnissaat pikkoriffiginerusariaqartoq innersuussutigaat. Nappaammillu tuniluuffiusut massakkumiit sukumiinerusumik misissuiffigineqartarnissaat aamma innersuussutigaat. Silaannakkut tuniluuttuuvoq. Inuiaqatigiinni inoqutigiit TB-mik tuniluuffiusut nassaariniarnissaat suliassat annerit ilagissavaat. TB-mik tunillatsissimasut ilaasa tunillatsissimallutik maluginngitsoortarmassuk. Så skal vi fortsætte med at undersøge de mennesker, der har været i nærheden af smitsom tuberkulose. Det gør vi allerede. Inuit tuberkulosemik tuniluuffiusuniissimasut misissuiffigisarneri ingerlatiinnassavarput. Taamatut periuseqareerpugut, kisianni tamatumunnga pitsaanerusinnaavugut. Innuttaasulli TB-p akiorniarneqarneranut akisussaaffimmik aamma tigumminninnerat eqqaamaqquneqarpoq. Der er gjort en stor indsats fra sundhedsvæsenets side. Peqqinnissaqarfimmiit annertuumik suliniuteqartoqareerpoq, kalaallit oqaasii atorlugit paasititsiniaanerit arlaqareerput, nappaat pillugu titartakkat takussutissiat sananeqarnikuupput, paasissutissallu aamma nittartakkani ujartorneqarsinnaapput. Sakialluuteqarnermut ersiutaakkajuttut tassaapput quersorneq, aattaqarsinnaasumillu qisertarneq. Jeg tror, det vigtigste ved tuberkulose i Grønland er, at man skal Kalaallit Nunaanni innuttaasuniit tuberkulosemut tunngatillugu ersiutaasut tassa tunillatsissimasinnaanerup eqqumaffiginiarnissaa pingaaruteqarnerpaavoq. Sakialluuteqalernermut ersiutaasut quersorneq aamma aattaqarsinnaasumik qisertarnerup saniatigut sanigorneq, nererusussuseqannginneq, qasoqqaneq immaqalu kissarneqarneq unnuamilu aniatitsilluni kiaguttarneq nappaammut ersiutaasarput. Tamakku misigigaanni nakorsiarnissaq innersuussutigineqarpoq. Ataatsimeersuarnermut allamut saassaagut. Angajoqqaat meeqqatik atuarnerup tungaatigut oqaloqatigisarlugit tapersersornerusariaqarpaat. Atuartoq piumassuseqanngileraangat ilinniartitsisut atuartunut sukaterinerusalissapput. Atuakkat atuartitsissutit ullutsinnut naleqqukkunnaarsimasut tulluarsarneqartariaqarput. Nakuusap Kommunini sisamaasuni meeqqat isummersorfiisa Ilulissani ataatsimeersuartinneqarneranni qulaani taaneqartut ilaatigut siunnersuutigalugit naapeqatigiinnertik tallimanngormat naggaserpaat. Siunnersuutit katillugit 16-iupput, meeqqallu atuarfiata pitsanngorsarnissaannik imaqarlutik. Siunnersuutit taakkua ilinniartitaanermut naalakkersuisumut Nivi Olsenimut kommuninilu sisamaasuni kommunalbestyrelsinut tunniunneqassapput. Ataatsimeersuarnermi meeqqat 46 13-iniit 18-inut ukiullit peqataasut siunnersuusiortuullutik. Siunnersuusioqataasut Michelle Andersen aamma Ane Sofiannguaq Frederiksen studiami pulaartigaakka. Qinngasaaruttarnerullu qaammammut minnerpaamik marloriarlugu atuarfimmi oqaloqatigiissutigineqartarnissaa sooq pisariaqarnersoq aperiganni Michelle Andersen ima akivoq. Pissutigalugu soorlu ilai tunuarsimaasarami imaattoq qinngasaarneqarnikuugamik, taava soorlu atuaqatigiit tamarmik kammagiinniassagamik, taava tamarmik ilagiinniassagamik, taava taakku qinngasaartinnik tunuarsimaartoq siuarniassagamik. Jaa. Ane Sofiannguaq, aamma ilaatigut tuluttoortarneq tredje klassimut siuartikkusupparsi maanna fjerde klassimut aallartinneqartartoq. Sooq siuartittariaqarpa? Pissutigalugu massakkut fjerde klassit immaqaluunniit naamik 10. klassit efterskoleriarpata, tredje klassimiit aallartissimassappat tuluttoorneq, taava siuariarnerusimassagamik imatut tuluttut oqalussinnaallutik. Taavalu massakkut tumpertut amerlasaramik tuluttut. Taava tuluttut siunnersuutiginikuuarput tredje klassimi aallartinneqassasoq. Ilaatigut aamma angajoqqaat atuartuutiminnut soqutiginninnerunissaat piumasaraarsi Michelle. Sooruna? Amerlanerit amigaatigisaramik soorlu angajoqqaaninngaanniit ikiortillutik, soorlu angajoqqaat aperisarlutik ulloq qanoq ippa. Arlaannik susoqarpa ullumi. Ilinniagassaqarpa soorlu. Eqqaatinniassagamillu taavalu misiginiassagamik arlaannik kisimiinngitsut taavalu. Angajoqqaat soqutiginninnerulerpata meeqqamut qanoq iluaqutaassava? Misiginnginniassagamik kiserliortoq taavalu immaqa soorlu eqqarsassaq, soqutigivaa imaattoq ilinniagassaqartunga, immaqa sanasimassavat soorlu tamakkukujuit. Ilanngullugu aamma siunnersuutisi 16-iupput, taakkunani aamma ilaavoq, vikaareqarpallaartartusi atuarfinni. Taamaattumik siunnersuutigaarsi ilinniartitsisut vikaareqarnissamut suliassani piareersaasassasut. Sooq taanna siunnersuutigaasiuk? Vikaarit takkuttaramik kopiinnassarlutik første klassimut, fjerde klassimut, soorlu tamakkua suliassat, taava 10. klasseraluarluta tamakkua uteqqiiffigisaratsigit, soorlu første klassimi fjerde klassimut pinikuusagut peqqillugit. Ilinniartitsisut vikaarilluunniit piareersarluarsimappata atuartut qanoq iluaqutigissavaat? Atuartut iluaqutigisinnaavaat ilikkagassatik ilikkajaarlugit taavalu siunissami atorluarsinnaassallugit. Naggataatigut siunnersuutit taakku 16-it Naalakkersuisumut kommuninullu tunniunneqartussaapput. Qanoq neriuuteqarpisi? Neriuutigaarput Naalakkersuisut eqqartornerussagaat allatagut uku 16-it. Tapersersuineruniassammata meeqqat siunissami atuarnermi malinnaanerulernarsinnaaniassammata. Illimmi Michelle? Atuarfiit amerlanerit imaat atortukujunik amigaateqartaramik. Taava soorlu atuakkat piseqaanerisi taavalu linjaneqarnatik taava neriuppugut taamaattunik tunisinnaasagaat. Yes. Qujanaq aggersinnaagassi. Angallannermut saassaagut. Angallannermut kiffartuussinissamik isumaqatigiissutit nutaat naapertorlugit inuit namminneq akilikkaminnik angalasut namminnerlu pisuussutiginngisaminnik unnuisut akunnittarfinni unnuinermut akiliisariaqartassapput. Akiliisariaqartarnissarli pinngitsoortinniarlugu Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat tamarmiusut Naalakkersuisumut peqqusipput. Nunatsinni angalasut affaat sinneqartut pisortat akiligaanik angalasarput. Taakkulu angalanerminni suliffimminnit sillimmaserneqareertarlutik. Tassa unnuisitaariataasagunik suliffiisa akilertussaavaat. Akerlianilli nammineq akilikkaminnik angalasut. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut avataatigut taakkua nammineerlutik angalanerminni akiliisoqartariaqartartut aamma illersugassarinngilaat. Illersorniarneqartut tassaapput nammineq akilikkaminnik angalasut. Kujataani angalasut pisuussutiginngisaminnik unnuisariaqalerunik unnuinertik nammineq januaarip aallaqqaataaniit akilertalertussaavaat. Ajornartorsiulli ukiorpassuanngortuni Qeqertarsuup Tunuani atuulluni. Isumaqarpugut uani innuttaasut billetsiminnik namminneq akiliisussat tassani salliutinneqartariaqartut. Taakkuuppummi soorunami kiffartuussinissamut isumaqatigiissutini qitiutinneqartut. Angallannermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissummi aningaasat atorneqartussat saniatigut aningaasaliisoqartariaqarpoq. Unnuinissanummi aningaasartuutit isumaqatigiissutiniinngimmata. Tamannalu aningaasanut inatsimmut ikkunnissaa piumasarineqarpoq. Ataatsimiititaliami ataatsimeersup kissaatigaarput aningaasanut inatsimmut suliaqarnermi taanna ilaasariaqartoq. Unnuisariaqalernermi pisortat akiliisagaluarpata aningaasat saniatigut atorneqartussat qassiussanersut misissorneqassasut Naalakkersuisup Qanoruumut tallimanngormat oqaatigaa. Oqaatigalugu misissuineq kingusinnerpaamik decembarimi saqqummiunneqassasoq. Unnueriataatsippat pilersaaruteqanngitsumik taavali namminneq akilertariaqarlugu unnuineq. Taava taanna qanoq aaqqiiviginissaanut periarfissanik arlalinnik qaqileriititsivugut. Taava kingusinnerpaamik decembarimi taanna inissereersimassavarput. Decembarip tungaanut utaqqinissaq ataatsimiititaliamit ilassilluarneqanngilaq. Taamatut piumasaqarnitsinni tunngaviuvoq. Isumaqaratta angalasut toqqissisimallutik decembarip utaqqinani angallannissartik ilisarisinnaassariaqaraat. Nunarput aningaasameerpoq. Kiffartuussinissamullu isumaqatigiissutissap aningaasartassaa qaavatigut aningaasaliisoqartariaqalernera avaqqunneqarsinnaanngitsoq oqaatigineqarpoq. Aaqqiiniaqataanissami soorunami pisissaat peqarpunga tamatta. Aamma sapinngisamik innuttaasut nammineerlutik angalasut eqqugaannginnissaat uani qulakkeerniarsarivarput, taamaattumik aap akitsoqarpugut. Unnueriataarnissamut aningaasartuuteqartalernissaq kiap isumagisassarineraa aammalu aningaasat sumit aaneqarnissaat pillugit angallannermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen apererusukkaluarparput. Taassumali oqaatigaa apeqqutit taakku pineqartut akisinnaanngikkallarlugit suliap ingerlanneqarnera peqqutaalluni. Decembarimili erseqqinnerusumik nassuiaasoqarumaartoq Qanoruumut oqaatigaa. Tamakkuupput sapaatip akunnerani matumani nutaarsiassaatigisimasatta ilaat, ajunnginniarisi.